ani video nawi troll khailaikha, Facebook hindi, YouTube hindi nugwi tongo ang, comment o phaikha kaham bai hamya bai. So hwnkha hinkhe obono ani last paithak bini bagwi video swnamani. Norok sao ani bokhorok kharap da, bokhorok kwrwi da, mental da, sokya bwrwi da, siya khe siya kok sana bwrwi wngya hinwi sabaio do. Social media aswk khe viral wngwi tongkha je rang kiphilwi ridi hinmano twiwi aswk khe controversy choli tongkha je bukhuk khoroksa je rang kiphilwi ridi hinmano twiwi bo chajak diya social media phai sana nangkha. Sanjana Debbarma thwi thwiyakho norok khe tamoni bagwi aswk khe rang kiphilwi ridi hinkha, bo thwikha hinkhe le norok rang kiphilwi ridi hinwi sana mano, hinkhe tabuk bo rang bai bo tabuk je naijana nangkho, hinkhe norok hinkhe tamoni bagwi aswk khe donation thumwi rohor tabuk hinkhe rang kiphilwi ridi hinwi bo chajak diya social media phai sana nangkha. Rang kiphilwi ridi hinmani kok tongo je Tiprasa lukurok hinkhe je Sanjana Debbarmano nogo chirikhogwi tonna muchukjaya, aboni bagwi borok kosto khai phano je rang khanglaiwi, rang thumlaiwi je Sanjana Debbarmano kwthang naina muchukjagwi rang rohorlaikha, hinkhe je Sanjana Debbarmano thwiyasak oro thwikhe phang thwitong, thangkhe phang thangtong je hospital o tonwi je chemo hinwi je last treatment ri phano naina muchukjago o rang tongsak. Hinkhe je borok hinkhe naiya tubui phaikha hinkhe norok jodio Sanjana Debbarmano naibo naidiya hinkhe ba o rang bai je rugi kwbangma kwlaijak tongo, o rang bai o rugi kwlaijakno nai mano, omoni bagwi se rang kiphilwi ridi hinwi sanlaio, hinkhe o mangpili rokno kisa nailaigana o bukhukni khuktwi phaidi. Hingkha hinkhe ang o swkango bai Sanjanani kok twi samani rang kiphilwi ridi, hai ridi hinwi jotono social media salai tongmani khwnawi ang dukhu nangwi joliwi o video khaimani twiwi norok to ani video nawi troll khailaikha, Facebook hindi, YouTube hindi nugwi tongo ang, comment o phaikha kaham bai hamya bai. So hingkha hinkhe obono ani last paithak bini bagwi video swnamani. Norok sao ani bokhorok kharap da, bokhorok kwrwi da, mental da, sokya bwrwi da, siya khe siya kok sana bwrwi wngya hinwi sabaio do. Hingkha hinkhe ang tini last sanai. Ang norokno o video ni bisingtwi tamo saka ba? Norok aswk, mane aswk hamya nuk thangkha, khwnadi. Donation khai help se khaikha, ha? Chaya sukya nungwi hamdi hinwi. Norok tei waisa kiphildi, kiphildi hinwi sanlaikha ba, obo mwmwsang. Plus Sanjana thwse thwiyakho, nangkha hwnkhe bini last treatment narwkjakya kiphilwi rohorjakha. Bo thwiyakho no bole, bo bini holi tongna bagwi, bini o sajakmani holi tongna bagwi phano, bithi chai tongna bagwi phano, bo taisa rang nang tongkho. Thikno bini nukhungni o bini mama, bo rang hisab rwi maya wngkhana. Thikno bo thokai phano chakhana, jesa phano wngkhana. Tai kaisa bini ma baba norokno waisa phano saharya, o dara Dinesh no waisa phano saharya, o phatar hao tongnai no phano, gana tongnai no phano, atwi khe phai paio, thikno norok sao, borok bo chabwi maya wngkhana, haya diba, ha, emne se siya, aswk, aswk kunu yang yang aswk wansuknani siya hai. Tamoni hwnkha hwnkhe phatar ha rogo thangkha hwnkhe yang hamya bai chaya bai jotono confuse wng thango. Hwnkha hwnkhe borok by mistake atwi khe phano nogo kiphilwi twi phaikana. Tobo norok le bahai khe aswk wngliya, atwi khe twi phaio hinwi khwnama bai rang kiphilna nangnai, rwlaina nangnai tangwi, ha, rang hisab rwi maya tangwi atwi hin thikno. O dara Pohot no, dara Pohot dukhu nangjakmani bo nukha, khwnakha. Chwng, ang bo khub dukhu nangjak, atwi samani hamya bini mama, atwi samani chaliya hinwi no. Hai phano tobo aswk khe ta sanlai kodi, thwiya kho bile bo nainani, tobo chanani nainani nang tongkho bile, bo thwikha hinkha hinkhe nangkha hinkhe sanwi naidi o rang no. Wngkha ta nwsajwk thwi paikha. Tabuk oino borokno phano help khainani hinwi. So, ang khe direct kok mwchangjaya, waisa donation khai help khai paikha hwnkha hwnkhe, atwi khe sanmani hamya, ang obono first nukho buino help khai paiwi tai waisa phirogwi nao hinwi khwnamani, obono puila, mane, ang wansukmaya amtwi khe chini Tiprasa rok atwi khe sannai wngnai hinwi. Jodi se ani kok hamya manjak hwnkhe hamya no uansuk lai tongdi, norok ano sao bokhorok kwrwi kok sao ati hinwi sao, norok tei sao, norok nwng khoksa phano rwma tongkha, o kok no sa ang khoksa rwthung rwya thung. Ang khoksa rwthung rwya thung, khwna tokya kokno ma sao, atwi khe ta sanlai di, bono taibo naina nangkhe nai phano mankho, tilang mankho, tamoni hinkhe bini belaino sajago hinwi se kiphilwi twi phaio. Nangkha hinkhe uansukna rwngya, mistake wngkhe phano jesa khai phano, tobo atwi khe ta sanlai di, ta san di hinwi se ang o video no khai bile, atwi khe ta wngkho di, kwthang tongkho, taibo tamo wngno jeswk chesta khaiman, khaiman ko o rang bai hinwi thikno bini mama song chaliyo, chaliyo, hai phano tobo nai khodi, tong khodi, kisa aswk hui hui khe social media ni bisingtwi norok rang sanlai tongkha hwnkhe ba norokni atwi comment nukha hwnkhe bo jolinai bile, dukhu nangnai no bile. Ha, amtwi khaimani hamya bile kaisa hamya borokni nukhungno twiwi. Jesa phano norok ano troll khailai di, ang khwna tokjak liya, ang saka aswkno jotono khulumkha, takhuk bukhuk rokno bwskang salo, bwskang dino help khai pai, atwi khe ta sanlai thung, ta rwlai thung. Nangkha hwnkhe ta rwdi, amtwi khe phirok nanai hinkha hinkhe.